Tere õhtust, head vaatajad! Lindistame oma saadet Eesti Vabariigi 98. sünnipäeva paiku. Ja ma arvan, et ikkagi sünnipäevadel on tavaks ja kombeks rääkida nendest asjadest, mis on sünnipäeva lapsega seotud. Meenutatakse tema kaunist lapsepõlve, noorusiga ja mõeldakse ka tema tulevikule. Mitte kaua aega tagasi ilmus Eesti Päevalehes Eesti Vabariigi presidendi Toomas Hendrik Ilvese pikem intervjuu, mis ilmselt on üks viimastest, mida härra president annab ja avaldab, sest lihtsalt tema valimisperiood saab täis. Ja sealtki koorus välja üks niisugune veelkordne tõdemus, et Kärt Anvelti küsimusest presidendile, et kas ei võiks nüüd selleks, et valitsus hakkaks tegusamalt ja tõhusamalt tööle, et kas ei tuleks teha nõnda, et saata praegune valitsuskoalitsioon laiali ja siis moodustada samadest erakondadest uuesti valitsuskoalitsioon ja jätta väga paljud probleemid ja küsimused koalitsioonilepingust välja ja sinna jääks ainult haldusreform. Tänasteks saate külalisteks on inimesed, kes selle haldusreformiga on kõige tihedamalt seotud. Rivo Noorkõiv, kes on eksperdiks olnud nii see kord selle haldusterritoriaalse või haldusreformi ettevalmistamisel ja on tegelikult haldusprobleemiga tegelenud mitmesugustes teisteski ametites, mida ta on pidanud, nii et inimene seda temaatika tunneb läbi ja lõhki. Ja teine saatekülaline on Jürimaa Roosov, kes on Saare valla volikogu liige, et tuletada vaatajatele meelde, kus Saareval tasub Jõgevamaal ümbritsetuna sellistest valdadest nagu Pala, Kasepä, Torma, Palamuse ja Tabivere. Ma küsiksin teie käest, et kas täna on haldusreform tõepoolest sellise suurusjärgu ja tähtsusega ülesanne Eesti riigi valitsuse ja ka avalikuse ees, et tõepoolest võiks ühineda Kärt Anvelti arvamusega, et jätame kõik muud asjad kõrvale, teeme selle ära, siis hakkab nagu elu Eestis kiiremini edasi liikuma. Kindlasti oleks vaja Eesti riigis haldust ümber korraldada. Selles ma olen täiesti veendunud. Nüüd nendele inimestele, kes ütlevad, et nüüd on selles mõttes viimane aeg ja kiire, ütleksin niimoodi, et tegelikult kui siiamaani pole nii-öelda selget reformikava ikkagi välja käidud, mis oleks vastuvõetav nii-öelda kohalikul tasandil ja mis annaks sellise kindlustunde, et see on see, mis viib selle halduskorralduse paremale tasemele ja mis parandab inimeste heaolu. Et siis selles hetkes ma ütleks, et peab veel plaani pidama ja mõtlema välja ikkagi sellise sisulise lahenduse, mis annaks selle nii-öelda järgmise sammu edenemiseks. Rivo, sina ilmselt kuulud nende inimeste hulka, kes arvab, et see tuleb nüüd ära teha. Ma olen juba ammu arvanud, et selle ära teha. Aga ma ütleks niimoodi, et ma hakkaks endast pihta. Et ma siin mõned päevad tagasi mõtlesin, et kui Eesti, millest sa alustasid, Eesti saab 100. Et mis on see minu teema, minu töö, mida võiks teha siis Eesti 100. Juubeliks. Siis ma ütleks küll, et igal juhul, kui ühiskondlik poliitiliselt vaadata, siis võiks selle haldusreformi sinna lisada. Nüüd, mis sõltub minust, on juba teine asi. Aga põhimõtteliselt, mida mina näen, et miks see vajadus on, et kui mõelda, et kuidas Eesti Vabariik tekkis, siis ta tekkis ju tegelikult oma valitsuse sisust ja põhimõtetest. Ja täna, mida mina näen, kuidas oma valitsus lihtsalt kärbub.
Ehk ta muutub lihtsaks teeninduspunktiks ja kui see teeninduspunkt on see, mida me omavalitsusest tahame, siis see on üks väike osa ainult sellest. Ja mis on veel hästi oluline, et me näeme terve rida arenguid, mis viivad sellest omavalitsusest kaugemale. Et kui ka siin nüüd ilmus järjekordne üleskutse, et teeme üldhariduse riigi vastutada, siis ma arvan, et haridus on omavalitsuslik küsimus. Aga sul peab läbi vaielda, aga ma tahan öelda seda, et ühelt poolt sentraliseerumine ja teiselt poolt siis terve hulk inimesi, kes räägib detsentraliseerimisest ja siis räägitakse, eks küll oleks tore, kui külad toimetaksid, aga enam süsteemi ei ole. See oli vist juba nüüd 4 või 5 aastat tagasi, kui Riigikohus tegi otsuse selle kohta, et tuleb selgelt piiritleda riigi ja kohalike omavalitsuste ülesanded ja vastavalt sellele siis ka vaadata läbi seadusandlus, et õigused ja kohustused oleks kaetud nii seadusandlikult kui ka rahaliselt. Minu teada niisugust tegevust, selliste õiguste ja kohustuste läbivaatamist, selget piiritlemist ei ole tänaseni toimunud. Lugedes nüüd novembris, ma arvan, et ka kõik kogu avalikusele kätte saadavad seletuskirja haldusreformi seaduse kohta, mis ei ole veel vastu võetud, eks ole, aga seletuskirja on pikk ja põhjalik, siis ma pean tunnistama, et sellele küsimusele mina vastuseid ei leidnud ka sealt. No ma tean, et kindlasti on sellega tegeletud. On tegeletud nii omavalitsuse katusorganisatsiooni tasemel kui ka regionaalminister on sellega tegelenud. Mul on olnud võimalus sel teemal presidendi ümarlauas istuda ja seda teemat arutada. Et ma arvan, et seda on korduvalt tehtud, aga et otsusteni aga ei ole see probleem asetseb ju hoopis seal, et millised ülesanded on loomult nii-öelda kohaliku omavalitsuse ülesanded. Et kui me räägime nii-öelda Euroopa põhimõtetest, siis lisaks on üks selline asi nagu subsidiaalsusprintsiip. See tähendab, et iga teenust peaks osutama siis sellel tasemel, kus ta on nagu kõige mõistlikum ja inimesele kõige lähemal. Et siis kui me neid põhimõtteid järgiksime, siis võib-olla natukene selgineks see, et mis on kohaliku omavalitsus ülesanne ja mis kohaliku omavalitsus üldse on. Et ma väidan, et täna on siis osa nii-öelda riigi ülesandeid pandud kohaliku omavalitsuse peal, mis on loomult riiklikud ülesanded, näiteks registrid, mis loomulikult on mõistlik ühildada, panna nad nii-öelda koos toimesse, aga see on ikkagi see ei ole ühe kohaliku omavalitsuse nii-öelda primaarne ülesanne. Ja no neid näiteid võib veel tuua, ütleme, et näiteks täna ikkagi ei ole mõistlik nii-öelda planeerimistegevust nii väikeste üksuste peale, nagu täna on väiksed kohalikud omavalitsused seda ülesannet panna, sest see ülesanne ei hakka tööle. Sellepärast, et need planeerimisüksused on oluliselt suuremad, võtame siin ühistranspordi või ka haridusvõrgu korraldamine, mida iganes. Et võt see on see diskussiooni koht ja siin peaks nagu selgeks rääkima, et mis on kohalik omavalitsus ja millised ülesandeid ta peaks täitma, eks ole. Et ma arvan, et meil on täna paljud asjad segi läbi kõik. Riho, ütle, mis sina arvad, mis seadusandluses täna on nagu selgelt puudu, mis aitaks seda sellele mõistmisele kaasa? Noh, täitsa mitte mingisuguseid erakondlikke niisuguseid nüansse sisse tuues. No jutt on, eks ole 2010. aasta Riigikohtu otsuses. Just. 2015, nüüd on meil 2010, nüüd on 2016. Ja selles mõttes on see huvitav otsus, millele tegelikult selged vastust ei saagi anda, oleks minu siuke hinnang. Aga kuhu on asi praegu läinud, et rahandusministeerium on hakanud tõepoolest ja on ka täna kättesaadav, et ta on hakanud teatud teenuste maksumusi hindama. Ehk kui palju läheb sinna inimtööjõudu,
millised on need nõuded nende inimestele ja seda on hakatud rahasse panema. Nii et vaikselt on liigutud ja öelda seda, et sellega ole tegeldud, seda ei saa. Nagu siin ka eelkõnele ütles, et nii regionaalminister Siim Valmar Kiisler tegeles sellega tõsiselt ja neid kaustasid mina olen näinud ikka päris palju, ainult et ühed ütlevad seda, et kõik on okei ja teised ütlevad seda, et raha on vähe. Tegeletud on üle 20 aasta. Ütleme, et vastust ei ole. Nüüd teine, mis on oluline tähele panna, et kui me vaatame KOKS-i, siis KOKS-is on ka toimunud muutusi. Ehk me ei saa ka öelda seda, et kõik kohalik omavalitsuse ülesanded on raiutud raamatusse ja seal seisavad. Et sellest aastast on ikka väga selge omavalitsuse tulnud väga tõsised kohustused seoses sotsiaalhoolekandega. Just, mida ma ka lugesin sellest seletust. See on 1. jaanuarist sel aastal. Ja see on väga tõsine probleem, sest kui me võtame arvesse asjaolu, millele ka härra president oma vabariigi sünnipäeva eelses intervjuus tähelepanu pööras, kas me tahame või ei taha, on Eesti elanikkond kahanemas ja ta on vananemas. Et niisuguseid kiireid muutusi, mida meie mõned noored poliitikud siin loodavad ja särasilmselt kuulutavad, loomulikult me kõik seda sooviksime, aga kahjuks need asjaolud on sellised, et see kõik võtab sootus rohkem aega ja lähematel aastatel ka see uus haldusjaotus ja kõik need ülesanded, mis kohalikele omavalitsustele õlule pannakse, ikkagi hakkavad toimima siis ja tingimustes, kus elanikkond jääb järjest vanemaks, kus pensionärid osatähtsus suureneb. Kui ollakse pensionil, siis kahjuks meie ei kuulu nende rahvaste hulka, kelle tervelt elatud aastad oleks nüüd, nad on pikenenud nõus, aga nad ei ole veel kaugeltki nii palju kasvanud, et me võiksime öelda, et noh, milles küsimus, need 65-70 aastased ju suudavad tänapäeval teha seda võibolla, mida 30 aastat tagasi suutsid ainult veel 40-50 aastased. Nii rõõmsalt see pilt ka ei ole läinud kõnelemata kogu sellest problemaatikast, mis on seotud tervishoiuga, mis on samuti sotsiaalne probleem, et kuidas need asjad kokku viia, kus juures rahast me jätkuvalt ikka ei räägi. Et vaata, see on nüüd kontekst. Et minu mõnest seda konteksti tuleb kogu aeg tähele panna. Et need, kes raha toodavad, ja need, kes siis sellest rahast peaks nagu ülalpeetud olema, siis lapsed, kes veel ei saa ja eakad, kes juba enam ei saa. Et see proportsioon muutub järjest halvemaks. Järelikult on võimalus ainult tööviljakuse kaudu raha juurde toota, aga see tööviljakus, nagu te teate ka statistika näitajad, ei ole väga paranenud. Järelikult tuleb rahast rääkida. Ja nüüd, kui vaata seda ülesannet täitmist ja seda jaotust, siis noh, ütleme, et mis praegu omavalitsusi väga selgelt ikkagi kammitseb, on see sama masueelne otsus, et üksikisiku tulumaksust laekub omavalitsustele mitte 11,9, vaid 11,6. Minu arusaamine oleks küll väga ühene, et selle sammu ära tegemine, et teeme 11,9, oleks Ei nõua mitte mingit seadusandluse muutust peale selle, et lihtsalt ütleme, et 11,8 on nüüd see protsent. Ja see oleks samm õiglasema jaotuse poole. Ja see oleks samm õiglasema jaotuse suunas. Vähemalt oleks, eks ole see olukord, mis kunagi tehti taastatud. Aga mis on minu jaoks nagu edasi, et kui ma nüüd ootasin seal, et aga mis siis need edasid sammud tulevad? See ei ole mitte midagi. Tühima. Ja omavalitsused minu arvates ei ole ka mitte ühtegi tõhist asja välja pakkunud. Lugesin seletuskirja täpselt see sama tunne, aga kuidas siis nüüd edasi? Kuidas siis nüüd edasi? Mis sina, Jüri, ütled, teie vallateritoorium on 224,7 ruutkilometrit. 2007. aastal elas teie vallas 1391 inimest. On see suurenenud või vähenenud? Vähenenud. Nii. Ja teile on 22 küla. Selle haldusreformi seletuskirjast lugesin ma selgelt välja, et noh, teie kuulute nüüd kindlasti nende omavalitsuste hulka, kes peavad ühinema, sest see 5000 on praegu seatud selleks piiriks. Ütle mulle, Jüri, kuidas te kavatsete ja olete mõelnud, et kui nüüd liite siia juurde veel, noh, ütleme, 3 omavalitsust, võibolla 5 omavalitsust, mõttes arvesse seda teie elanike arvu suurust. Kas sa arvad, et kui me lisame siia Pala, Kasepää,
Torma ja Palamuse ma pakun praegu huupi. Kas selline omavalitsus oleks võimeline paremini looma tingimusi ettevõtluse arendamiseks, mida ma seletuskirjast lugesin? Ma hakkan sealt peale, kus Riivo lõpetas. See on nii-öelda, kuidas kohalike omavalitsusi nii-öelda finantseeritakse ja võtan selle nii-öelda vaatluspunkti alla nii-öelda kohaliku omavalitsuse autonoomia aspektist. Ja see on demokraatia küsimus. Ja tegelikult on kohaliku omavalitsuse autonoomia ka täna väga laialdane. Ja nüüd, kui tuua ta siis sellesse konteksti, millest me hakkame arutama, siis see viib meid sinna, et kohalikud omavalitsused on hakkanud oma ülesandeid selektiivselt täitma. No, selle põhjuseks on kas või see sabamasu ajal ära võetud protsendid, eks ole. Nii et see on täna reaalsus. See on täna reaalsus. Nüüd see, mis puudutab nii-öelda, mis siis tulevikus saab, peaks vaatama samamoodi natukese perspektiivis tahapoole. Ja kuna ma olen 97. aasta lõpust vallavanem olnud, siis ja haldusreformi juba see aeg juba räägiti, juba joonistasime kaarte ja toimetasime kaua juba. Täie hoolega, siis me hakkasime 2000. aastate alguses väga sisuliselt töötama selle nimel, et olla valmis nii-öelda omavalitsuste liitmiseks, siis ütleme lihtsalt Eesti keeles. Ja selle tulemusena siis tekkis meil nii-öelda keskuste teenuspõhine programm, mille käigus me nii-öelda arendasime välja sellise institutsionaalse võrgustiku. Lõime kaks sihtasutust mõlemasse keskusesse ja tegelikult kujundasime siis nendesse keskustesse ka teenuspaketti, mis ei olnud ainult avaliku sektori teenused, vaid seal oli erasektor hõivatud, kolmas sektor hõivatud ja nii edasi. Ja selles kontekstis me oleme nüüd tiksunud nii-öelda mitu haldusreformi kava läbi ja oleme nüüd uue kava ootuses. Nüüd konkreetselt see, mis siis võiks juhtuda nii-öelda tänases haldusreformi kava kontekstis. Ma olen ju hetkel Saare vallavolikogu haldusreformi komisjoni esimees ka. No, kelles siin veel küsida? Nii et vastutus ja kohustus on olemas ja me oleme nii-öelda mitteametlikke kohtumisi teinud juba mitu naabritega. Siis on üks selline väljakäidud idee Põhja-Tartuma, kus siis alates Tartu linna servast kuni Avinurmeni välja, ütleme endisaegne Põhja-Tartuma osa, loogiline, istume laua taga ja oleme kahel korral arutanud. Läinud nädalal just viimati neljapäeval istusime Palamusel koos. Ja mis on põhiline probleem? Põhiline probleem on ikkagi selles, et näiteks võimekad vallad ei taha liituda siis nii-öelda vähem võimekate, võime niimoodi öelda, eks ole, või halvemini finantseeritud või halvemini toimetulet. No vahet ei ole. Et ei taha liituda nendega. Ja see on selle vabatahtliku liitumise kõige suurem puudus. Ja see on kogu aeg nii olnud. Mis ei anna võimalust moodustada nii-öelda suuri regionaalset mõõtmeid järgivaid kohaliku omavalitsuse, millel on tõesti nii-öelda siis see võime kohalike asju paremini lahendada kui täna. Et see on probleem. Ja kui me nüüd paneme juurde veel selle asjat, et lõpuks, kui seda kokkulepet ei saavutada, siis liidetakse keegi jõuga, siis ma väidan, et tekivad sellised üksused, mis eiravad igasugust majanduslikku loogikat, mis eiravad igasugust nii-öelda ajaloolist loogikat ja me võime neid asju veel sinna juurde laduda. Nii et selles kontekstis on tänane kava ikka väga tõsiselt vildakas. Sõnaga selle sundliitmiskava juures kõige hullem asi ongi, et mitte see, et nii-öelda sunniviisiselt liidetakse, eks ole, vaid see, et see on sundseisus otsuse tegemine, kus ei ole lihtsalt rohkem lahendusi kui üks ainuke. See on see probleem. See tähendab seda, et eelnev arutelu ja kõik teema on jäänud kõrvale. Meil on näiteks, sa tõid Palavalla näite väga hästi. Palavald, ma ei tea, kas vald tervikuna, aga vallavanem ütleb, et mitte mingil juhul, mitte kiialgi. Ta ei tule isegi laua taha rääkima. Vaata, see on nagu selles mõttes aru saadav, et kui sa hõlvad uusi territooriumi, siis see maksab.
ja eriti olukorras, kus arengutasemed omavalitsuste kaupa on tõesti erinevad. Ja nüüd see näide, mida siin toodi, kus on tehtud ettevalmistuse teenuse põhiseks teatud teenuskeskuste ülesehitamiseks, multikulti natukene ka, eks oled erinevad funktsioonid, et see, kuhu ikkagi praegu maailm läheb, on mitmekihiline valitsemine. See tähendab seda, et selliseid selged hierarhiad enam ei ole. Et pigem räägivad näiteks sotsiaaltöötajad, järgmise valla sotsiaaltöötajate või hooldekodude võrgustikumehed, kes või naised, kes seda asja ajavad, oma vahel räbi ja võib-olla mitte nii enam hierarhia mõttes, vaid et see on meie ühine asi ja vaatame Eestit võrgustikupõhiselt. Näiteks me vaatame vanade kodude tegemist, siis ju tegelikult me näeme, et teatud firmad seda teevad ja katavad Eesti võrgustiku. Ja seal on pigem see suhe omavalitsusega lepingune suhe. Et see muutub. Aga teine, mis on nüüd oluline, et selle käigus, mis toodi välja, et mida see sund enda kaasa toob, et tõepoolest on teatud kohti, kus ei ole häid lahendusi. Ja nüüd teatud omavalitsus ütlevad seda, et võt, nendega me ei mängi. Ja seal, kuidas veenda olla riigimehelik, aga saades väga hästi aru, et see tegelikult maksab. See maksab ühtede inimeste heaolu teiste arvel. Ja mida mina ka näen, et osa omavalitsusi on ikka oma inimeste jaoks väga palju ära teinud, teised natukene vähem ja võt, nüüd, kui see ühtlustamine toimub. Võtame kas või õpetajate palgatase. Lasteõpetajad. Ja ma ei räägi veel lasteõpetajate palgatasest, aga ma räägin kas või üldhariduskoolide õpetajate palgatase. Vaatasime siin Läänemaal, et kui tekiks suur Läänemaa, mis siis see on? See on päris suur summa, ligi 300 000. Et viia palk ühele tasemele. See ju tähendab seda, et kui meil on üks omavalitsus, me ei saa öelda, et ühed õpetajad saad vähem ja teised rohkem. Ei tohiks olla, et see on ebavõrdne kohtlemine. Ja seda ma arvan, et ei ole põhjust, eks ole, kultiveerida. Ja ei ole ka sugugi õigusriigil omane, et palku hakatakse kärpima allapoole, eks ole, lähtudes kõige madalamast palgast, noh, vähemasti peaks olema siis keskmine. Et on teatud näitajad, mida igal juhul tuleb ülespoole viia ja palgad on nende hulgas. Aga on ka teatud näitajad, mis sõltuvad majanduse olukorrast. Et majandus korra on paremas seisus, korra hallemas seisus. Ma vaatasin siin nädalavahetusel päris tõhiselt, et kuidas külavanemaid rahastatakse ja millised valemid on seal. Täitsa huvitav, kuidas omavalitsus on pannud ka külavanemate ja külade rahastamise oma eelarvesse. Eelarve sõltub majandustulemustest ja sellest johtuvalt siis ka need toetuse määrad. Ma tahan öelda seda, et neid mudeleid, kuidas koha peal asju korraldada, on erinevaid. Ja nüüd on see, et mis siis nüüd selle haldusreformi käigus on vabatahtliku toimetamise käigus siis jõutud selleni, et need mudelid hakkavad nagu võistlema. Et siin eelmine nädal oli päris huvitav, et osavalla mõiste tuli väga kõvasti üles. Mis on osavald? Et Saaremaal on seda väga kõvasti aetud ja mõnes kohas veel. Ja see on sisse kirjutatud reform. Jaa, aga see on ka olnud kogu aeg kohaliku maailmse korraldusseadus, et see pole midagi uut. Ei, see ei ole uus. Jaa, aga ma tahan öelda seda, et ühed on hakanud järsku pooldama, et see on nagu lahendus. Nüüd teised ütlevad, ja mina kuulun nende hulka, kes ütleb, et teeme teenuskeskused. Ja ma arvan, et see vaidlus on vaja ära pidada. Ja kui see vaidlus ei ole enne ära peetud, siis ta läheb riigikokku. Ja ilmselt siin riigikogus neid vaidlusi tuleb, nii et üks on see vabatahtlikkus, täitsa selgelt, kui kaugele võib minna omavalitsuse autonoomia riivega, sest mõnes mõttes see on riive. See on teil kauselt sinna seletuskirja sisse kirjutatud, et see riive on olemas. Enne ei saa näha, eks ole, kui riivet ei ole olnud. Enne ei saa hinnata. Ja teine on siis see, et kuidas korraldada kohaliku elu, ehk siis teemad, mis on seotud vabakondade toimetamise ja tegevusega, et millised mudelid siin tulevad. Siis nagu juttu oli, et rahastamise teema, see on praegu jäänud tahaplaanile, mõned mõtted on käinud, esimene tõsisem mõte oli, et kahe elukoha registreerimine sai kohe väga tõsise vastulöögi ja põhjus väga selge, töökohad on koondunud tänaseks juba suurtesse kohtadesse, järelikult see väikestele kohtele väga palju juurde ei anna, pigem viib veelgi rohkem sellele, et tuleb raha ümber jagada.
Jah, et kogemuslikult me ju alustasime teenuskeskustega ju päris 2000-te alguses. Mm-hmm. Et kõigepealt nii-öelda selle ideestiku väljatöötamisega alates 2003. On meil need teenuskeskused olnud, nad on arenenud, nad on võtnud juurde funktsioone ja see nii-öelda PPP avaliku kolmanda ja erasektoriga koostöö on nagu nii-öelda läinud sisuliseks. Mis selle süsteemi kõige nõrgem koht on see, et see ei järgi kuidagi kohaliku demokraatiat. Et ma olen näinud vähemalt selle nii-öelda viimase 13 aasta jooksul, et kuidas see evolutsioon on nendes teenuskeskustes olnud, on ikkagi niimoodi, et see on paratamatud, nad hakkavad mõtlema enese keskselt, oma asutuse ja organisatsiooni keskelt, eks ole. Seal on majandusküsimused, eks ole, eelkõige nii-öelda suruvad pealeks, kuidas seda teenuskeskuse elu korraldada. Nad on äärilised ettevõtted. Ja see, kuidas nii-öelda kohaliku kogukonda, külakogukonda laiemas mõistes, näiteks meil on ühel teenuskeskusel on 11 küla nii-öelda mõjupiirkond, teisel on 10, eks ole, et kuidas ka neid kaasata. Vot see on vaja kuidagi nii-öelda seadustada. Täna on ta selline vabatahtlik, sõltub sellest, kes seda teenuskeskust juhib, kas ta on selline inimene, kes suudab inimesi kaasata, eks ole, siis ei ole mingit probleemi, eks ole, kohaliku demokraatiga. Ta võib ju luua sinna juurde isegi näiteks omale abiks mingisuguse nõukoja või teha suure rahva koosoleku, mida iganes. Aga see sõltubki nii-öelda üksik inimestest. See ei ole nii-öelda kuidagi regulatsiooniga tagatud. Me peaksime mõtlema selle peale, et kuidas neid erinevaid asju mudeleid kombineerides saada maksimaalselt hea tulemus. Aga ma ikka ütleks, et ei ole põhjust uskuda, et nüüd teeme seaduse ja siis selle seaduse järgi hakkab kogu elu käima. Meil on vaja teha noorsootöö arengukava, kõik pead tegema, aga Pirissaare vallas pole ühtegi noort. Noh, me võime sellised seadusi teha. Et mina nagu selles mõttes ei tahaks olla see inimene, kes ütleb, et võt, kohaliku demokraatia korraldamine seadustega. Ma ei usu sellesse. Tagamine, mitte korraldamine. Need on kaks eri asja. Et ma toon sulle näite. Et ütleme, et tekib selline tore vahva kohalik omavalitsus Põhja-Tartuma, eks ole. Nii. Kus on, ma arvan, suurusjärgus 30 kogukonda ja umbes samas järgus ka teenuskeskuseid, kui me läheme selle süsteemi peale. Aga nad on siis kas sihtasutused või MTÜ-d või see on nagu nii-öelda selle vorm on ju täiesti... Võib veel ka külavanemad olla. Võib ka külavanemad olla. No aga institutsioon kui asutus peab ikkagi jääma, eks ole, et sellest ei ole pääsu. Et nüüd on küsimus on selles, et nende saatus sõltub konkreetselt sellest suurest kohalikust omavalitsust selle volikogust, eks ole. Kui tema ütleb, et kuulge, et meil ei ole mõte, et neid pidada, siis ei peeta, siis ei sõltu kohalikest inimestest. Vot seal on see probleemistik. Mulle tundub, et noh, kui nüüd teha natuke suuremad üldistused ja need on minu tehtud üldistused ja ma saan teie käest küsida, et kas need on õiged, kas need on osaliselt õiged või on nad täiesti valed. Minu meeles selle haldusreformi seaduse eelnõu seletuskirja lugenud inimesena leian ma, et siin on tegemist kahe suure probleemide ringiga. Üks nendest on demokraatia ja teine on finantsid, ehk raha. Ja nad on omavahel väga tihedalt seotud. Ei ole nõnda, et kui finantsie, noh, olgu finantsie meil eriti ei ole, aga noh, demokraatia me suudame tagada. Tegelikult nad sõltuvad üksteisest või teineteisest väga tihedalt. Demokraatia hakkab toimima siis, kui on tagatud vajalikud finantsid mitmesuguste funksioonide täitmiseks kohalikes omavalitsustes, siis ma arvan, et ei teki probleemi ka selle omaalgatusliku või ka nende demokraatlike õiguste realiseerimisel, mida põhiseadus kohalikele omavalitsustele ette näeb. Nii pea, kui see finantsiline pool on hägus, seda seletuskirja lugedes tekis mul selle kohta noh, nii palju küsimusi ja ma sain nii vähe vastuseid, et ma kujutan ette, et kui mina oleksin vallavolikogu esimees ja peaksin nüüd tegema otsuseid, siis ma hakkan ju kohe mõtlema, aga noh, põhimõtteliselt jah, see kõik on õige, aga kas 5000 inimest ühes vallas
Kas see iseenesest on garantii, et asjad hakkavad toimima? Et kui me liidame Kallast ja Alatskivi Mustvee palavalla ja Kasepäevalla ja saame rohkem kui 5000 inimest, kas meil on siis kõik need finantsilised ja demokraatlikud toimingud tagatud sellega? Ma kardan, et ei ole. Kui riik ütleb, et noh, tehke valmis, tehke kava valmis, jaotage oma vahel ülesanded ära ja siis me vaatame, kuidas me hakkame seda noh, riigi poolt täiendavalt finanseerima. Muidugi keegi midagi ära ei võta, see, mis nendel on, see läheb nendega kaasa. Ma olen nõus, aga sellest samast seletuskirjast võib välja lugeda hoopis ühe teise eesmärgi. See on ka hoopis raha kokkuhoid. Mitte selle, et me nüüd selle sama rahaga tahame seda sama saavutada lihtsalt suuremate üksuste kaudu, vaid pigem ma näen seda eesmärki, et väiksema rahaga saavutada suuremat tulemust ja seda riigi osa, seda kasvõi kuni see 11,9, seda ei lugenud ma sellest seletuskirjast kusagilt välja. No, et... Sa oled nagu mitu korda toonud seda meie regiooni nii-öelda näidet, eks ole. Sa oled siin, kindlasti on veel kusagil palju tõsisem probleem, aga noh. Aga see on väga hea näide, sellepärast, et 99. aastal sai tehtud just selle sama koosluse peale. Sai tehtud nii-öelda haldusreformi selline, ütleme siis sellene põhikava valmis, eks ole. Et saada aru, et mis siis tegelikult toimub nii-öelda finanseerimisega, ühesõnaga, kas see võimekus kasvab ja nii edasi. Ja lõplikud arvutused näitasid seda, et tollel ajal siis Eesti kroonides oleks vaja olnud 4 aasta jooksul finanseerida kokku 80 miljonit krooni, et siis oleks nagu see omavalitsus saanud nii-öelda täiesti uue nii-öelda aluse ja selle sees on haridusreform, mis kindlasti oli vaja teha, mis täna on probleemiks näiteks, et Mustves on haridusreform tegemata ja kõik kardavad seda probleemistiku, eks ole, ja ei ole valmis Mustega liituma. Noh, seal on teisi probleeme veel, nii-öelda ajaloolis kultuurilised probleemid, siis et kui palju keegi laenu on võtnud ja nii edasi. Et kui ükskord läheb laua taga läbi rääkimiseks, siis neid teemasid järjest tõstetakse üles. Et selles mõttes on minu nii-öelda lähenemine asjale, et me peaksime reformi tegema ülevalt alla, et valitsus peaks olema koos ekspertgruppiga see eestvedaja ja leiaks need nii-öelda regioonid, kus moodustuksid uued omavalitsused ja räägitakse läbi kõik need teemad, mis on vaja siis selleks teha, et see omavalitsus hakkaks hästi tööle. Ja selles kontekstis on minu arust selle nii-öelda liitumis preemia maksmine täiesti mõtetu raha raisk, et pigem kulutada seda, võt nende läbirääkimiste tulemusena selgub, et ongi vaja nii palju investeerida, on vaja need asjad ära teha ja selle nii-öelda lepingu, liitumislepingu dokumendi sisu on nii-öelda paigas ja tehakse need asjad ära ja oleks nii-öelda üks asi korraga tehtud. Ja seda võikski mitte niimoodi, et me peame tegema ühel aastal 2007. Nii-öelda terve riigi peal ära, hakkabki minister koos ekspertgruppiga käima perest peresse ja regioonist regiooni ja uskuge mind, tuleb palju mõistlikumad lahendused kui täna nii-öelda see teema vabaks lastud. Et ma siin enne tõin ühe hea näite, et tegelikult on mingisugune vanast ajast selline sõnakõlks, et konnad on vaid kui sood kujundatakse, eks ole. Aga et ära on ju tegelikult olukord niimoodi, et konnadele on antud labidad kätte, ja on meile kinni makstud ka see kuivendamine veel, eks ole. Ja siis lõpuks, kui need kokkuleppele ei jõua, siis tuleb keegi ja lööb nii-öelda vaia maas ja ütleb siit maalt, eks ole. Need välja pakutud lahendused praegu on jäänud kõik selle paradigma raames, mis praegu on maksusüsteem. Ja kui nüüd minu käest küsida, siis võiks ka selle maksusüsteemi paradigma lahti võtta. Sest me ehitame praegu omavalitsuse mitte aastase 2018 või 2017, vaid me ehitame 2025-2030. Aga vaat, need on tabu teemad ja nendest ei lasta lahti ja need on poliitsed teemad. Ja ma olen ka seda meelt, et need ei ole nii et me muudame ühte väikest osa siin. See on terve süsteemi lahti võtmine ja sellega ei taheta tegelda. Ja arvatakse, et
üks väike liigutus ja siis saame see on täiesti õige sul, et küsimus ongi detailides ju, et ütleme kas või näiteks täna, et kui räägitakse seda, et väiksed kohalikud omavalitsused ei suuda siis nii-öelda ettevõtlust kaasa aidata. Ma arvan, et me oleme teinud ime asju seal oma väikses vallas. Kaasa arvatud see, et teeme noorteküla, eks ole, kus noored saavad endale ehitada tasuta krundile maad vaja, eks ole. Et kõige suurem pidur on olnud seal Vabariigi valitsus, eks ole, kes on meile öelnud, et ei saa seda maad, et te peate ostma selle välja, eks ole. Et kus juures see maa on seisnud 20 aastat tühjana. Et ei ole vaja midagi väga, väga siukest radikaalset alati teha, vaid on vaja näha detaile, nüantse, tunda kohaliku kogukonna elu, eks ole, ja toimimist. Ja need lahendused on äärmiselt lihtsad ja ei ole väga hullu. Me oleme mitmel korral viidanud siin sellele reformi seaduse seletuskirjale ja see on praegu kõigile kättesaadav ja sellega ka kõik tegelevad, muidugi kõik asjaomased institutsioonid, aga noh, ka need, kes selle asja vastu huvi tunnevad. Kuidas need asjad nüüd on edasi läinud, näiteks teie vallas ja ümber kaudu? No tegelikult möödunud aasta lõpust juba alates hakkasid kohalikud omavalitsuse volikogud moodustama siis haldusreformi komisjone, et mitte hiljaks jääda oma arutelude ja otsustega. Ja mida nüüd päev on edasi läinud, et seda tihedamine on koos käidud. Aga need koos käimised on olnud siis sellised, noh, nii-öelda mitteformaalsed, eks ole. Mm-hmm. Need ei ole nagu ametlikud läbirääkimise istumised. Te ei ole nagu midagi otsustanud. Ja samas on toimunud see, et on siis osa kohalike omavalitsus on teinud liitumise ettepanek oma naabritele, eks ole. Ja seda erinevatel põhjustel. Noh, näiteks selle jaoks, et kes tahab taotleda siis EAS-ilt toetust, eks ole, konsultandi jaoks, et seal on oma tingimused, mille alusel saab seda toetust taotleda, eks ole. See on üks põhjus ja meie piirkonnas siis on veel selline huvitav nähtus see sama Põhja-Tartumaa, kus läbi Jõgeva omavalitsuste liidu on esitatud taotluse EAS-ile, et saada siis nii-öelda enda liitumis läbi rääkimiste jaoks konsultanti. Korraks ainult segan vahele, kas Jõgeva maakond jääb? See on ju tegelikult see, mis tekis nõukogude võimu ajal ja äksi kihelkonnas aeti Jõgeva maa ja Tartumaa piir läbi kirikaia ja kiriku vahelise maa. Nii et ma sellepärast küsin, aga mul ei ole midagi Jõgeva maa vastu ainult, et ma küsin, et kas see kõik on olnud otstarbekas. Ma ei tea, kas ta jääb või jää, aga täna on olukord selline, et Ida-Virumaalt on teinud Avinurme siis selle regiooni naabritele, kaasavatud meile, kes me ei ole päris naabrid, ettepaneku Lohusuu on valmis samamoodi Ida-Virumaa maakond liituma. Läbirääkimised laua taga istuvad ka Vara ja Alatskivi, on olnud ka Tartu vald ja Laeva vald, viimane kord neid küll ei olnud, aga see, mis ma tahan öelda, on see, et nüüd kui me selles suures koosuses oleme teist korda nagu maas istunud, siis oleme jõudnud sinna, et asi on ikkagi päris segane küll. Et reformi eelnõu näeb nii-öelda ette siis kriteeriumid, mille alusel ühineda, eks ole, ja ajakava, aga sisu poolest seal väga mitte midagi ei ole. Ükskõik, kas puudutab see rahastamist või puudutab siis tegelikult nii-öelda kas või osavaldade teemat, mis peaks olema täpsustatud. See sama, mida nüüd Jüri ütleb, uh-huh. Et ta tahab näha, eks ole, kuidas osavalda peaks korraldama. Minu selge seisukoht, see on kohaliku omavalitsuse oma korraldamise küsimus, kuidas seda asja teeb. Ei ole mõtet oodata seal väga täpseid regulatsioone. Ei ole mõtet oodata. See on omavalitsuse korralduslik küsimus, teha osavalda või mitte teha. Käia teenuspunktide mudeliga edasi või minna, eks ole, mingi teise mudeliga. Nii et sealt tuleb kohe selline sekkumine. Aga mis on praegu seis? Mm-hmm. Seis on, et umbes 160 omavalitsus räägivad. Enamus räägib. Selge enamus. Ja teine on see, et ikkagi osad omavalitsused nii on päris kaugele. Need on ka valem arustanud, et esimene peaks olema siis tõsine hääletus Lääne-Harju. Omavalitsuse tekkimine märtsi lõpus. Tõrva piirkond on ka umbes sellises ajagraafikus, et ma arvan, juunis peaks olema ühinemisdokumeid kõik valmis. Et osa on kaugemale jõudnud
ja ka osades omavalitsus käib väga tõsine arutelu selle üle, et mis on need kauplemise tingimused. Nii et ma siin küll ütlen, et ka jälle väga erinevalt osa lihtsalt istub niimoodi ja joob teed ja arutab asju, aga osa on ka väga kaugele läinud oma konkreetsete tegevuste. Aga täna on ju sisuliselt ikkagi jäetud kohalik omavalitsus nii-öelda üksi ja ta peab siis leidma partnereid ja leidma lahendus ühesõnaga. Ja mis ei pruugi viia sellise tulemuseni, mida me soovime, kui sa räägid sellest, et me ehitame täna ülesse kohaliku omavalitsussüsteemi, mitte tänaseks, vaid 20 aastaks, võib-olla rohkemaks, eks ole, et siis seda ei saa teha niimoodi lihtsalt põlve otsast, et kuule, et hakake nüüd seal läbi rääkima ja vaatame, mis sest asjast saab ja kui ei saa midagi, siis liidame nii-öelda jõuga kokku. Et selles mõttes on see lähenemine selline, et tahaks nagu midagi teha, aga ise nagu tunned, et nagu võim peale ei hakka, tehku ise, eks ole, ja et see ei ole päris nii, et Eesti oma nii-öelda väiksuse juures peaks suutma küll nii-öelda oma haldust korraldada nii nagu ta oleks mõistlik, mitte nii nagu ta juhtub. Vaata, see on selles mõttes huvitav teema, et kõik tahavad kõikides asjades kaasa lüüa. Muidugi. Ja saavadki ja tulebki anda võimalus. Nüüd teine on see, et on teatud lahendused, mis toimivad ja mis ei toimi. Ja selles mõttes on huvitav seis, et kui sa tuled välja teatud initsiatiividega, siis öeldakse seda, et aga meil on hoopis teised mõtted. Ja nüüd, kui te meie mõtted ei arvesta, siis me teiega laua taha ei istu. Et ma tahan öelda seda, et ühed ei saa õieti teha ja teised ka ei saa teha sellepärast, et noh, need arusaamised on niivõrd erinevad, et need tuleb kokku leppida. Aga ikkagi ütleks veel ühe asja see, et kui sa ütled, et sa tahaksid kohe seda täpselt mudelit saada, siis minu arvates võiks siis mõelda niimoodi, et märtsi lõpuni on see arutelu suhteliselt vaba, kui me tahame reformi ajakavast kinni pidada. Ja jaanipäevaks, ma loodan, et selleks ajaks on ka siis seadus saanud haamrikõlksu Riigikogus, siis on see aeg läbi. Siis on väga tõsine ja nii kaua on praegu antud aega sättida, vaadata, mis moodi need parimad lahendused tulevad. Just. Aga et ma olen täiesti nõus, et osa nii-öelda kohalike omavalitsusi selles liitumisprotsessis moodustavad täiesti loogiliselt ja normaalselt. Need on keskuspõhised, eks ole. Ja. Seal ei ole mingisugust probleemi. Aga on territooriume, kus on väga keeruline ja siin ongi see minu mõte, et nii-öelda, et peaks keegi tulema, näiteks Riivo, oma ekspertiisiga võtma kaasa ka valitsuse esindajad sõnaga ja püüdma siis nii-öelda leida need lahendused, et mulle tundub, et selliseid mõistlikke optimaalseid kokkuleppeid muidu ei saavutata, nii et Lõpetades tänast saadet, tänades teid selle väga huvitav arutelu ees, see muutubki järjest intensiivsemaks, mida konkreetsemaks lähevad need alusdokumentid ja mida arutada ja millelt edasi minna. Siis ometigi võib-olla just nüüd Eesti Vabariigi aastapäeva aegu väidan ma seda kõike tänast kuuldes. Et mulle üha rohkem hakkab tunduma, et õigus on nendel politoloogidel, kes ütlevad, et majanduslik ja finantsiline ebavõrdsus toob ja võib kaasa tuua ka poliitilise ebavõrdsuse. Ma arvan, et me peame kõik selleks tegema, et selle haldus reformiga nii ei läheks. Aitäh! Kohtumiseni!